300 уӕлӕмхасӕн бынаты фӕзындзӕн республикӕйы сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты. Цӕгат Ирыстоны хицауад фӕнд кӕны рӕвдауӕндӕттӕм уӕлӕмхасӕн бӕстыхӕйттӕ бафтауын. Уый тыххӕй информацион агентад ТАСС-ӕн фехъусын кодта республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башарина. Раздӕр нӕ бӕстӕйы премьер-министр Дмитрий Медведев бабар кодта Уӕрӕсейы рухстауынады министрадӕн сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ къуылымпытимӕ цӕмӕн арӕзт цӕуынц, уый сбӕлвырд кӕнын. Ног объекттӕ хъуамӕ национ проект демографимӕ гӕсгӕ скусой ацы аз ноябрь ӕмӕ декабры. Сӕрмагонд бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фӕстейы цы регионтӕ зайынц, уыдоны хсӕн ис Цӕгат Ирыстон дӕр. Людмила Башарина ма куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй мӕт нӕ кӕнынц, кӕй нӕ баййафдзысты арӕзтадтӕ ӕмгъуыдмӕ фӕуын, ууыл. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ стыр бӕстыхӕйттӕ не сты, арӕзтад ныридӕгӕн райдыдта ӕмӕ куыстытӕ пъланмӕ гӕсгӕ фӕуыдзысты. Цӕгат Ирыстоны хицауад фӕнд кӕны 2025 азмӕ аз ӕмӕ рдӕгӕй авдазон кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕттӕн се ппӕтӕн дӕр бынӕттӕ рӕвдауӕндӕтты сцӕттӕ кӕнын. Ныртӕккӕ рады лӕууынц 1900 сывӕллоны.